Ekdol phulo lagobo. Ikko mui hojoli gurim, sir Sudibore amare ekkan speech sune dogi. Bego polim, ecche Mahabodhi hiyongot jai jogol gocche, rubi bacche, dhormo sobat sobananu, se loge amar Buddho dhormo jei Bhogoban Buddho eto je mane hadoni gurinei guri bek poran bolar mongolottei nirban dhormo suk peye, sei dhormore mor sidor mono dujittun egen bicchej, se loge songho, iyot je hinade songho no thaleyo bhante age, ta sidu murottun man sorman egen bicchej. Ei je iyot jedukkun nahi amar ecche Mahabodhi hiyongot ami ekkan dangor dol uddesho lonei loi ami sapta baine ekbar iyot thugei. Te iyot jara nahi habil hudogi amar toktokke ei iyeni mane jai jugol goron, sigun no odak, iyen guri no pallungun. Amar ei Mahabodhi Residential School-or sikke guru jara nahi lega sigen, siguno sidu, bekkuno sidu amar management committee-r toppottun siddigol um um baledi hospana parjar gorong. Se loge ecche ei dol milonit amar Changma jador poji nanan duro dujittun idu ek ma po dokken gurinei guri ek loge henei, ek loge thenei, mon dinei lega pora sigibatte tumi iyot ejo, iyot eccho. Aro iyot ecche robibar, robibar ecche dhormo sobat edokkon song dojjo durinei tumi suni ago. Toma sidu management committee-r toppottun siddigol no puriye um um baledi hospana parjat gurinei badi gurinei guri hoyekkani tomare jani no jani dhormor sikke hoda hobatte mui arhandi gorongor. Hojpanar lega sigi elok, aro hojpanar lega sigi elok. Ami hobor pa puribode olode amar dhormogan hitte lage. Dhormo judiyo bekkunotte lagileyo, jara lega sigen ba jara lega sigon, sigunotte hitte dhormogan lage. Ecche mo topic-ko olode se hoidene, siyen hobatte mui jem. Ek nombor olode give clear mind. Dhormo ane jara nahi students ago, tumi lega sigiye ago, tomare emon ekkan jinis de dhormo ane, monan poriskar onan de. Because there are many students faces so many problems, even in exams, even in competition, even in any purpose in the stream of education. At that time, if any students is focused in the Dhamma, he or she will not face any such problems. They can easily overcome from such type of problems if arises with them in their life. Je hono ekko lega sigibar logot, lega sikke somoy nanakkan problem eje, porikket eje, competition exam-ot eje, nanakkan iyot eje. Hono ikko student judi mane dhormo judi practice gorede oi, se satrobo siyen te uccho gurinei guri te siyen overcome guri paribo. Karon tar positive gurinei guri te lega sigette. Te negatively te lega no siger, positively te lega siger hinei, senotte te hono ekkan problem mane student life-ot judi ejede oi, te siyen easily overcome guri paribo. Hitte hole te dhormo sidile te gecche gune guri te meditation guribo. That is called training of the mind. Any students who doesn't try to train their minds themselves, they will really face so many problems to overcome from any obstacles while they study as a students. So, from Buddhist perspective, it is very clear that every student should be very mindful so that they will easily achieve the goal which they target themselves to become. Senotte hono ekko lega sigiye logot, hono ekkan obatte tar je ekkan ei mono aja thele, manujor ekkan target thai, se target-tan hul lagat pebatte ole, achievement guribatte judi mone hole, mindful onan olode sangadik one of the precious teachings of the enlightened Buddha. Senotte amar Gozen Buddhor dol sikke hoda, iyan olode hi? Sob somoi mindful ona, aro sob somoi mane aware ona, jagi thana, sojak thana, gyani ona. Nitto undi mor bhulor nai, se bhulor no eje para gurinei guri, sanye gurinei guri amar jinghaniyanore torana, siyan olode Buddhor sikke. Number two point is very easy, builds good character. Though every one of us might have known the meaning of good character, but still we really don't know what exactly the meaning of good characters in the vision of Buddhism. Buddho dhormor hinade je vision ekkan age, ekkan je mane ekkan sikkya age, ekkan teaching age. Bhogoban Buddhor sikkya loi hinade se build good character an hi bujoi. In general terms, hoito ami hobor pei. Karon mane character hole ekka ole school-ot je obo ekkon, ei je hinade tor mane character dol o puribo anye anye. That is general terms. But in Buddhist terms, what does it signify? Karon good character jodi ole, Dhamma is not only about chanting or rituals. Dhormo olode bana amar sutropat guribong, ei hinadi amar Buddho dhormo je ridi sudom age sini palebong, bana sini noi. Bana sini loile hinadi sen ekkan dharmik oye tui sanye noi. Benne benne je tumi hinadi idu ejo, sen do bile, ei tumi bile mane dharmik oyo, ami bile dharmik oye, mui bile bhabona gorong. Bana sini loi manuj ikko hinadi good character oi no pare. Senotte good character jodi obatte sele, amar se barayo aro amar honesty lagibo. Honesty hole olode sadhuta, ekdom gom manuj o puribo. Te amar doyelu o puribo. Amar man sorman hinamede dijaniye o puribo. Aro amar dol choritroban manuj ikko o puribo, gom ikko Buddhist student jodi obatte sele. Ei je hoyekkani gun, these qualities make a student respected and loved. Ei quality ani je mane satrobor je student-or je lega sigiyebo thebo ei gunani, salen sibe pittimit man heyebo, sibe songsarot manye te tare hoj pebak. Senotte Bhogoban Buddhor sikkeyani olode bekkani research gocche sikke, anna jurinei noi. Tar sikkeyani jara nahi practice goron in their everyday lives, they will one day be one of the successful person in their life. The main problem is that we need to practice ourselves every time. Number three, protects from wrong path. Protects from wrong path. As a students, anytime you will have so many problems with you. So, to control yourself, you need to be a protected students from bad evils. Tomar ikko mane protected student guribo de. Tumi mane nijere nije rokke guri paro. Se bojong, bojong pot je age, ekkan je bojong age, munichoror olode ili negative bedani to nitto mane lorai. That is called mara, marai. Mare nitto lorai. Te tumiyo mane student oleyo tomare nitto mare lorai. Mar ortho olode negative thought, bojong sinde dharona. Te se bojong sinde dharonattun ami hinguri protection pebong? In student life, it's easy to get distracted by bad habits anytime. It may be in the classes, it may be in the dining hall, it may be within the school complex, it may be in the temple, anywhere, everywhere you may have distracted from bad habits. Bojongottun tomare sini sob somoi mane tomare sen bojongane lore pare. Senottei the five precepts is fundamental duties for every lay devotees, but especially for a student, it is very important to practice in your daily life. Kintu Te senottei amar, judiyo amar grihibunore Ponchosil diye Bhogoban Buddhoi, sei bojong hamottun protection pebatte. Bana giri biline noi, students jara ago, tumi judi Ponchosil judi, five precepts judi tumi rokke guri parode oi, practice guri parode oi, tumi pale parode oi, honodin tumi mane bojong somajje na noi ba bad behavior, manners, ei jinisani tumi no peba, automatically ikko munisoro jinghani singuri dol guri pare, bale doi pare. Number four, improves study and memory. Te nanan niyom age, scientific niyom age, memory power barebatte, boidduali niyom age, memory power barebatte, ek dagi ili mon dhoroni pani bora ili han, scientific niyomo age. Hintu scientific niyom oi aro Bhogoban Buddhor niyomani olode just equal dokke, ekkui dokke ai. Ami hintu guri amar study aro ei amar memory, amar memorization gorana, monot borana, ekko lega sigiye ijebe, seni guri ami improve guribong. A peaceful and concentrated mind can learn faster and remember longer. So meditation is like sharpening the brain before study. Te ikkunu puroni amolot ba eruk jugodu amar Changma somajot legar poidene nanakkan hoda hudi, pholona se mon dhoroni pani bora heyede nanakkan iye, e dhoronor ai. Te sini no lage. Bhogoban Buddhor niyome aro scientific niyome judi ole sini no lage. Amar brain-ore sharp guribatte ole million million amar neuron agon. There are millions of neurons connected with our brain cell. But as a students, we need to know how to activate that millions of neurons in our brain. Te se million million je neuron amar rinali guttiyanot mane ek agon, sigunore ami activate, taja rage jana puribo de amar, taja rage jana puribo de. Senotte ek dagi hon, te lega pare, te lega no pare, te brainless, te ele brainy. That is not a good teaching. Sen ekkan gom sikke noi. Every one of us has the same brain. Only the difference is some may know how to use it, some may not know how to use it. Mana, mane, no milede olode hubon, gottiyan bekkunor theleyo, ek dagiye siyen use guri janon, ek dagiye siyen use guri no janon. Te ami Buddhist niyome hintu guri ami amar se brain-ore ami taja ragebong, active ragebong ami. Ami Buddhist niyome judi senore taja aro active judi amar ragebatte mone hole, amar lagibode olode nitto amar concentrate ona, nitto amar mind ona. Hello. Nitto amar aware ona, mindful ona. Amar monanore train guribatte ole senotte ami as a Buddhist ba non-Buddhist. Meditation is for all. Meditation is not only for the Buddhists, not only for the Hindus, not only for the specific persons. This is a universal teachings for everyone in the world. There are so many non-Buddhists in Western countries nowadays are practicing meditation, and they are really getting benefits, lots of benefits they are getting by practicing meditation. But we, the Buddhists by birth, especially the Chakma people, we proudly say that we are Buddhist. But how many percents of Chakma Buddhists practice meditation? Very few of us practice meditation. Maybe 1 or 2 percent in the world from the Chakma Buddhist community used to practice meditation. Te ami judiyo Bhogoban Buddho suk peye pottan, Bhogoban Buddho pottan suk peye monanore training guribatte, hintu se Bhogoban Buddho dhormogan ami peye diye pottan Changmagune, hintu ami no guri. Hudu goron gorong so jara nahi non-Buddhist, non-Buddhist-une tara bek dole gurinei guri ekku meditation gotton worldwide. Te tara ektal benefit padon meditation gurinei guri. Meditation gorile nanakkan stress, munichoror je monot duk thai, munichoror nanakkan family problem thai, tension thai, personal issue thai, all this can overcome easily. Bekkani eni mane uccho gurinei guri jidi pare. Judi mindful judi oide oi ami, meditator judi oide oi. Senottei ecche universally kunu meditation-anore accept gocchon. Jemon Goenkaji Center-ot bekkun Buddhist noi do sigun. Ektal onyo onyo mane non-Buddhist Goenkaji Meditation Center-ot meditation practice goron. Te hitte goron? Lab agede. Karon songsaror moddhe mindful judi no ole, meditation judi no golle, pittimit hono jinissoi mon puri no pare. Iyen ekkan trust me and trust yourself. Tumi ami tenga poije, dhon dolot, lega pora, gari gora, everything we might have. But until and unless we become ourselves mindful person, we cannot be one of the happiest person in the world. To become a happiest person in the world, the main medicine is meditation. Because with meditation, we can observe ourselves. We can observe and feel ourselves that whether we are doing wrong or doing good. Ami judi mane monanore judi ami train guri pari di oi, mindful oi di oi, meditation practice guri di oi, ami nijere nije ami sinibong. Mui hi gorongor, gom gorongor, nahi bojong gorongor. Te senotte hono ikko munichor judi meditation practice gorede oi, ta life-an ekdom santi dol guri pare. Ar jara nahi meditation no goron, sigune olakke tenga poije, dhon dolot, gari gora, building, lega pare, ektal, sob kisu bek age, bekkani theneyo sigun senotte ekdin bego sejodi bhikari onei jot pai hinai diye mori jandoi. Ami judi ekka guri Google-ot, YouTube gadi di oi, world-or moddhe begottun bej mane drug addicted people hon country-not agon gurinei judi ami research guri di oi, ami judi Google-ot search guri di oi, obviously ami pebonge United States of America, whereas America is one of the superpower, one of the most developed countries in the world. Despite of one of the best superpower and developed country in the world, but in his own countries, there are so many addicted roaming here and there, without shelter, homeless. Tumi bhabi so, superpower America ekkan birat developed country oneyo, ta dejot ektal manuchor ghor nei manuj, jot pai hinai de gum jan, jot pai than, tarattun ghor nei, diyon nei, hissu nei tara. Sigun ek somoy ikko ikko dhoni elak, ikko ikko millionaire elak, ikko ikko gom gom manjor fauji elak. Sigun ikkunu jun homeless oni agon, jot pai gum jadon. Hitte oyon sigun? Tara haron bekkani theleyo emon ekkan Buddho dhormot je jinissan pai, siyen pittimit hono dhormot no pai. Iyen onyo joneyo hon, muiyo hong. Karon Buddho dhormor sikkeyani olode sangadik dami sikke. Ei je sikkeyani sere sere judiyo hinade nanakkan pittimit dhormo age, bek dhormor sikkeyani gom. Bek dhormor sikkeyani gom oleyo emon ekkan sikke nei onyo dhormot, jedoi nirban lagot pai. Nirban, porinirban. The enlightenment, sorboggo gyani oibare ekmatro Buddho dhormot sikke loi, onyo pittimit hono dhormot nei. Bekkani hintu gom sikkeyani tararo, hintu ekkan jinis opuron age, nirbanan nei. Tar mane hi nirban? Dugor mukti. Manuj senotte kormo aro kormo pholore bicches jene jei dugor muktir pot togan hinei gom onde. Dugor muktir pot togan hinei tara gom onde. Karon dugor muktir pottan hudu age? Dugor muktir pottan mane lega sigile mui lega sigi sugai dingire para para hinare degree loi lai. Bor ikko officer oi jai, IAS officer oi jai, lungle DC bo lungiya oi, BDO bo lungiya oi. Siyen guri guraiyo Narendra Modi post-anot Prime Minister post peleyo mui se dugor muktir pottan mui no pei. Ek kudi tenga agon mui motamoti 20-30 jon building age, gari age, hinai de sot tigi. Hintu dugor muktir pottan mui no pei. Siyen olode nirban. Ei se nirban sikkeyan onyo dhormot nei. Amar Buddho dhormot agede. Te siyen pebatte ole uccho guri no pai, hadoni gora pore, siyenore hoide training of the mind. Karon amar monanot 24 hours sob somoy nitto abar negative-ene amare tani ragai. There is positive and negative thoughts. Amare nitto mane negative-ene tani ragai. Se negative-ettun to amar protection obatte sele amar mindful ona, ami practice gorana, monanore amar train gorana, nije nije gorana. Sokke, jokke ami songsarot bek bul, gom, bojong, nijere nije sinibong, sokke te ami gai gai sugi obong. Jate Bhogoban Buddho hoye, "Observe yourself. Know yourself. Tui tore tui sa, tore tui sin. Nijere nije judi jotokkon porjonto ami no sinibong, sedokkon porjonto poriye duj ami debong, sedokkon song ami nijere, ami nijeyo bel no obong, poriyereyo bel guri no paribong. Senottei mo hodan olode, ami do Buddhist nang di, Buddhist nang dide sendoi, bana hinade proudly hinade Buddhist pelebong sen noi. Amar pure gom Buddhist, at least 1%, 2% Buddhist amar o puribo. Forget 100%. At least 1% amar hinade 2% Buddhist principles judi ami follow guri di oi, seneyo amare ektal ham dibo. Ecche mui je mane NGO-t ham gorong hoda toda. Ektal onyo onyo jat, onyo onyo dhormo manuj ham guri pang. Te tarar moddhe hottoman mane tarar patience age, sojjo dojjo, sojjo dojjo age. Bhogoban Buddho principle manine mani tara jinghaniyanore dol gotton. Ei hiyongan jibe nahi donate gocche, jibe nahi dan gocche. Te ek maje gorot bej ole te thaide hodok, ek sapta ba 5-6 din thaide gorot. Bek bak bagi dinun olode bana ei bhikkhu songho seba gorana, tar olode mane punyo gorana, punyo ham gorana, birat birat mountain age sidu, mountain, bor bor porbot, Switzerland-ot. Switzerland olode bekkune sino. Dol jaga, songsaro moddhe dol, dol country, dol dej. Se Switzerland-ot, te se hinade suot no tenei. Te hudu jaide, birat birat mountain agonde sidu, mountain-ot sidu, ei Sri Lanka-ttun, Thailand-ottun sidu mane Buddhist monastery tullon noi di. Jara bidire bhabona kendro oi. Sidu tara mane bhabona goron noi di, hosto gurinei guri jande. Ekkore puro hinade ei sanye thandat gamonne. Muro utte, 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 singori muro udi, udi, jene je sidu bor mountain porbot sugot jene je sidu tara bhabona goron noi di, maj thigi. Te amar do idu ucchu, bek amar hinade nije nije bek guri pari. Te senottei amar judi gom lega sigiye judi oide oi, Buddhist student judi obatte sele, tumi ekkore mon dinei amol gurinei guri meditation practice gora puribo. Ar na judi sok hadiluk mane sok hakkon sendoi hinang hoide ekka somajchan dong, se aja judi ole hintu benefit no peba. Gecche gecche gurinei judi gom meditation practice gorode oi, tomar mon dhoroni pani porai no lagibo, tomar hissu ekkan vitamin-o ha no puribo, hono ekkan daruyo ha no puribo, ekko tabido laga no puribo, tomar sei mon dhoroni pani porabo olode tomar mind-anore hinang hoide concentrate gorana, tomar mind-anore training pass guri dena. Jokke hoyek percent mind-ane mane train pebo, sokkene automatically tomar memorization power bari jebogoi, tumi lega mado puri pelogoi. Ecche hinang hoide, bekkune lega mado, lega madade. Bekkune lega madan hintu hoyjone hinang hoide monot puri paron, bek bage je monot puri no paron. Te seni olode distressful mind, due to distressful mind. Se distressful mind-anore amar protection guribatte ole the main solution is practicing meditation every day timely. Te senottei posaba lok ji lok, tumi idu lega sigogi, bari gom lage. Te tomar jinghani dol obatte tomar je teacher agon, tomar teacher-un nitto mane tomar loge loge agon, tomar pije pije agon, tomare guide guri agon. Te hono hissu judi ei bor bor problem judi thele, sokkene ami agi, management committee age, te seni ami uccho unne guri bekkune milinei solve guribong. Iyot jokhon Mahabodhi Residential School-ot tumi lega sigi ejo, tomar future dol onagan ami sei. Tomar future, tomar jinghani dol onogan ami bana iyen no sei, iyottun lega sigi sugai bor degree loi lai, te ikko dangor officer oye, dangor officer oi ai, te hinang hoide hintu ikko dhormo yo no sini ar, te ikko Changmayo hoi no pai ar, te ikko jado hoi no pai ar, te ikko boss oye, lega pora sigi sugai Mahabodhi school-ottun ami sanye ole nagojol no oi. Hanni ole nagojol oi, hono ikko lega sigiye ba student-e jibonot success oi ai, dhormogan puri no pelai oi, somajjo puri no pelai oi, Changma jatto puri no pelai oi, Changma jadottei ektal hadoni gorer, ham gorer, sanye lega sigiye judi ole sigunotte ektal mane ei appreciation age. Se barayo aro hono ikko judi sanye gom student judi ole, siguno ektal opportunity yo age. Karon opportunity ikkunu olode meritorious, merit student-otte goda sero palla sanye merit age. Hintu joggota lage lega pora sigileyo. Tumi iyen mone no goccho, bana idu mane Changma adamot hoyek bojor lega sigi sugai, ekka ekka boi mane janile obo, se ajaloi tumi lega no sikko. Tumi lega sigibade olode tomar dreams should be very positive. Tomar sobonan ikkunu dega puribo. Aro tomar sobonan sangadik uju o puribo. If you want to see your dreams right now, and these dreams will arise after 20 or 25 years with flying colors, you will be smiling at the time. Our Sir Sudip had told us on a gathering 25 years back, sokke tumi realize guriba goi, Sudip sir-e hoide siyen. Hono ikko munichoror jibonot success obatte sele, success obatte judi sele, ektal bojoror pijedi sobonan dega pore. That is called positive thinking. That is called positive affirmation. Siguri hoide positive thinking aro positive affirmation. Ecche doccho tomar doctor obar dak. Bana boi di mane doctor om hok hole no obo. Te doctor obatte sele doctoror quality tomar tha puribo, tomar hard work gora puribo. Bana lega madaleyo no obo, bana hard work gorleyo no obo. Tomar judi positive thinking and positive affirmation an judi no thele, sokke je sigun se tomar uccho gune guri success jibonot no on. Ei pittimit jidukkun nahi mane successful person munichor agon, motivational speaker agon, tara bot birat birat manuj bujon de ai de, motivational speaker hoi de ai sigun. Amar to tarar hi nang hoide 1% o nei. Sigune hajar hajar manuj hi nang hoide koti koti manuj hoi ekkan hoda loi ikko dibe mane speech deliberation loi manuj buje paron de ai. Sanye hoda jani manuj agon songsarot. Motivate ai mane, motivator ai sigun, motivational speaker. Sei manuchune hon de, tara hi gurile success oyon? Tara hi gurile mane success oyon de olode, tara siyen no degoi honattor tara hi nang hoide, iye, primary stage-ot tara sobonan dekkon. Primary stage-ot sobonan dekkon. Ikko doccho mane ei je sigon sigon gurogun boi boi agon. Tara hoito hissu mane mone guri no paron. Tara ei mane ejon de ai. Tobe nitto judi tara ekkan guide thele, tarare mane pot degei diye thele, pottan degei diye thele, tarayo sobonan ikko de paron. Karon sobonan hi nang hoide class 10-ot te delegoi no obogoi. Sobonan bana hi nang hoide middle school-ot gele te delegoi no obogoi. Sobonan ekkore legayo, lega sigenayo aramdi guribo, sokke sigon takke sobon dega puribo. Hi sobon? Mui iyen omboi diye, se sobonan. Mui iyen omboi diye, se sobonan judi tumi hi nang hoide ikkunu degode oi, sokkene salen 25 bojor, 30 bojor poredi se sobonor result-an tomar bar obogoi. Iyen mo hoda noi, iyen scientific hoda, iyen research gocche hoda. Birat birat motivational speaker agon, habil hodogi agon, boi legiye agon. Hi nang hoide award peye, mane boi legile award peyon. Se manuchchune hoyonde, Hono ekko jibonot manuj jodi success obatte sele, sigon thakke ele sopnan dega pore. Ar bile doctor obatta, ikku tumi mone mone hi are ekka doctor o puribo. Observation gora puribo, affirmation gora puribo, promise gora puribo, dedication gora puribo mone mone. E tar nitto siyen tar mane dega puribo tar. Nitto dega puribo de tar siyen. Te siyen jodi nitto gorede oi, gecche gecche gurinei guri automatically mind is everything, Buddho je hoye, science eri hoye, mind is everything. Monan sob kichu, monane bek guri pare de. Te monane jodi nitto jodi tumi affirm gorode oi, protigga gorode oi, tumi hinadi nitto jodi hode oi, mui iyen oyong, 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 oyong. Om noi, Om is future. Geni guni manuj une hodon de present of the mind. Present of the mind on tha pore de bini. Oyong ole ta senani future obe oi di. Ta hi guri obe sen thik nei. Tui observe guri guri feel gora ta tui okra dekko che mone mone tui mui ekko nurse mile oyong, oyong. Ane nurse mile oyong mui mone mone. One oi hinadi Changma unore sap gorongor mui. Changma unore injection mari dongor. Changma unore magana hinadi mane treatment gorongor. Mone mone tui degotte mui ekko doctor oyong hinadi. Doctor oyong, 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 tani doctor tui legai sigor. Mone mone tui iyen tui affirmation o goror, doctor oye juri engineer oye gunne guri, se doge doge tui hinade legayo goror, legayo mador, dol gunne guri, gecche gunne guri sun jibonot success or. Karon ami amar brain-o, amar mind-an olode sangadik hinade speed, sangadik speed. Pittimir moddhe begottun fastest olode amar mind-an. Amar mind-an hakkene mane America lungi paregoi. Mui ekko hoda hongor, mui mone mone hinade Switzerland-an mui degongor. Mui ekko hoda hongor, ekkore logot logot ekko hinade Lugulian mui degongor. Sanne speed amar mind-an. Ei mind-anore jigune control guri paron, practice guri paron, mane train guri paron, sigun jibonot gele gecchuri success onne adol hoda siyen. Successful manuchunor mane story jodi guri sele, detail bana siyen honne tara, je odo sa. Hone guri success oye hole, tara sobona nile, 69, 75 bojor, 20 bojor age nile tara sobonan dekkon tara, sanne obo guri guri. Sanne sobon jara nahi degon aro affirmation goron, jobon, ama Changma dadi jobana. Hi jobana? Sokkun hatto mone mone degotte tui, ikkunu pekke gele tui mane doctor oi, doctor oi, ai dolo gese te goror. Ektal manjore buji gocchon, hi nang hoide, birat serious rogi ekko mane operation guri, surgery guri gurai, ta poribar bore nani ajiruji baneyon. Sanne gunne guri daily affirmation jara goron, practice goron, mind-anot somegoi, million million neuron, neuron-or moddhe jokke amar positive thinking-an nitto hinade affirmation guri gura bidiredi somegoi, sigun gecche guri hon loi. Scientific niyom, Buddho niyom, mind is everything, monane bek guri pare, nijor monan ole sob kisu. Senotte polok jilok lega sigor, mon di lega sigo, sigo, sobonan ikku dego, hi obar da, andajugi bana hinade tumi lega sigor, lega madore o jadnot dole sar dagiriye, uniform hinade dole guri uror, hinade jolloi, bana siguri bana satro jibonot somoy hadele, tomar hi obagoi se sobonan tumi lagot no ebagoi. Ada bodo drop out oi ai, jinghani sej. Senotte positive mon loi lega pora sigiba, Bhogoban Buddhor sikke lonei loi tumi tomar jinghaniyanore dol guri sajeba. Ei siddigol baledi tumi hojpana bek tumi parsar gurinei, badi gurinei uri ecche, hakkoi roibacche dhormo sobha, hakkon hoda hoi dinei ektal huji olung, se loge tomar judi lab oide oi, mor ektal punyo obo. Ei siddigol baledi hojpana parsar gurinei mo hoda iyot bujei tolung. Thank you, sir, for your speech. Aja guri ama Chandra Putri mune gome dale suni rune, sir hodagani monot mani lobak. Now I would like to request Korun of class 8 to deliver his speech. Thank you, sir. Thank you.